Oddio, ho fatto un po' di scuola No, Simone ce la posso fare Dai Non è possibile Dai Di nuovo C'è tutto uguale Ste partite, Breeze Distalock D2 Dio Non fai tornare a ora 1 Non mi interessa di tornare a ora 1 In sto account, basta che mi dà una mappa Che non sia Breeze Oh, perna Finalmente